aristocrat. Luba endale veidike head, sest vahel elu tundub võitlusare, kus gladiaator sa olema pead. Pole mõtet öelda täna, ei saa, pole mõtet ennast keelata tead. Aeg ei ole ainult raha ja fame peatu, vaid siis näed. Tõepoolest aega on meil, et võiksime lõbutseda kõike veel nautida veel ja meil veidi lahutada. Mugavalt võib tugitoolis meiega koos sa enda terve töö. Naudid vaata mängu olles kinne, meile lahutajad teevad tööd. Naervad näod või kurvad maskid, rööbida läbime kõigil ees. Nii me sulandume ühte massi, meile lahutajad teevad tööd. Tere päevast taas kord teile kõigile, kallid sõbrad. Tervitus kõikidele, kes on vahepeal nädalavahetusest üle saanud. Top 10, kolmas koht, teine koht ja kõige ägedam üldse. Ja olukord on väga pingeline. Ja arvake ära, kes seal aasta artistiks valib. Teil on potentsiaali tõusta. Sa üritad nüüd panna mulle kotseintris laulma või? Ja siit ta tuleb. Need on Eesti omad tegijad. Tulid mõni nädal tagasi Ibiza saarelt. Oh. Esimest korda elus. Tuled vilguvad, seierit näitavad. See on väga hea meel. Kaks naist ühes laulus. See on puhas rõõm.